20 бірінші мадде. Әр шахыс, доғырдан озы, яды сербесші сайланған темсілджелер бастасынен мемлекетінің идаресіне қатылмаға ақы бар. Әр шахыс, оз мемлекетінде дәулет үші қызметлеріне әші толарақ кірме ақына сайыптыр. Халқының ирадесі үкіметінің идаре темелінің есасыдыр. Бұ ираде гызлы яды серпестілікні көзеткен бұның бензері бір шекілде мұми яды еші трей берме елінен япылачақ ве белірлі аралықларнен текраланачақ адил ве доғыры сайлаларнен белірленір.